Tongho kaphirno ajoine cho-e chosom ason kephalangno. Sangti karthang dumper kedam kachimit mepin pen ajok tovarpi kedam kevang atum kesung kachetong nang. Hidi Bonglong Ramsing Teron arat atum pen kanghu chelong ejon kepajok pon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Samirini Mailin Timungpi, laso non angton pen birta arjupon ik tha. Dhansiri MAC constituency keparlo Daldali ahavar along longho kaphirno ajok cho-e chosom ason phalangno-et. Laso aphi along habit athengpi arvo, bap arvo heihui choche mate phalangnone bonta ke-e kesom ason ansi chochot mate kephalangno theklongchot. Ison kemanghu meme abangke laso aphi along aphan kepangreng avo lapen habit avo atum ta chochesi kaphere pen kathurong. News Desk, Birta Live. Karbi Langpi Langroi along sangti kiphur lapen sangti karthang pachimit mepin ajok Hongkram pen Vothatlangso kacheleng PWD atovarpi kaheino ahir kangtangpik ajok rat kesung. Kacheleng atovar kedo-an amonit atum ta akenangsot binong. Kacheleng atovar le heno pulote kesung kachetong nangji ke rat lo. Bangso along inut banghini atum ale kachepalongji aphan pu mathasi sangti kiphur pon pachimit mepin pen ajok jo parni dumper truck pen sangti karthang pon ajok Vothatlangso pen Hongkram kacheleng PWD atovarpi hulik peman-et. Lasi bangso aputhak kechokche komatlo? Forest Department ma kechokche, mate PWD Department atumlo kechokche? Sangti karthang atruck jongsi lapu ansense pu asonte bangso atovarpi kahenoji alam ave. Lasi bangso atovarpi kaheno-et aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kacheleng kesung kepho rat atum pen choningri pon pado. Vothatlangso pen Birta Live pherangke Rajiv Hanse report. Siksak piklo laso dak ke, la Hongkram Tinili pen laso dak ke bang pulo hedi. Kom se kom laso dak sa adha ghonta bak cherai detji. Adha ghonta bak cherai detji. Oh, la ning ke bang theklonglo ko, laso dak ke bang. To nanglitum siksak lo ko to jangthu ta konpo. Lason lo. La nanglitum la tempo. Posto pek lapen gari kachethap atum ta lason lo. Latum la ningri jo, ningri jo lo. Tadi kopi ajoine si la kasiksak. La pa, laso siksak la nelitum pudam abang ke, bisko abang ke la sangti kepon atruck dumper atum hedi. Latum si kapahingno bisi lo. Lapen latum ponbom pusitame latum laso tovar si smar me. Selam le di, theklongle lang di nanglitum selam theklongle di. Ala me council pen ta repairing lason theklongle ma laso tovar. Theklongle dang laso yon, nangli, ante nangli council pen, lapen la sangti amor dar teman, ipeni choningri dun kangtung. Choningri abang lapulo je, laso tovar kahingno abang latum prapjin pen smar pi asonte nelitum la gari chevek atum ta, ding arong po puja lo. Oh. Methang tovar hiyan julu mati di. Tovar ke ningje ta jo theklonglo ke ante. Kali penang an atum abang ke ladak ke sangti kephur atum sa koi pi theklong he. Laso aputhak si nanglitum ahin pen kopisi pu labangso tovar council pen tong nangklemkledet lapu tong lapuson tong theklong ma mate la min ke la sangti kephur atum pat kapatura pen tong lapuson kachemanlo. Council pen keklem ba apor kalidet lang pusi klemkledetlo. Sitame min si non abang ke la sangti kepon atum si ahokpet ke an pahingno lo. Ne ke latum pahingno ne pulote ne pu dam henok henok le he. Latum sangti agari atum vangve se sangti mohol ave aphrang sita. Ave sitame non laso abang si abisi aphrang ho tu sangti agari atum abang si. কিনো ক'ম? আপোনালোকেতো দেখিছে, বালি ট্ৰাকবিলাক আহি আহি গোটেই ৰাস্তাটো বেয়া কৰি পেলাইছে। অলপমান বৰষুণ দিলেতো আপোনাৰ খোজকাঢ়ি যাব পৰা কণ্ডিশ্যন নাথাকে, গাড়ী লৈতো বহুত দূৰৰ কথা। সৰু কাৰবোৰতো তলত লাগি যায়। গতিকে সোনকালে ৰাস্তাটো বনাব লাগে, ব্যৱস্থা কৰিব লাগে। মানে আপুনিতো KAAC সিহঁতৰ কাৰণে কিবা ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰিছে নেকি এইটো ৰাস্তাৰ বিষয়ে? কৰিম, ৰাস্তাটো সোনকালে মেৰামতি কৰিব লাগে। অহা যোৱাত মানুহৰ বহুত অসুবিধা হৈছে। মানে বহুত কষ্ট পায় মানুহে। এইটো ৰাস্তাটো বেছি বেয়া হৈছে কাৰণটো কি, মানে কাউন্সিল পৰা ৰিপেয়াৰিং অহা নাই কাৰণে নে কি এইটো কিবা বালিয়ন্তা কি বেছি আপ ডাউন মানে কৰে কাৰণে? অভাৰলোড কাৰণে হয়। অভাৰলোড হৈ আছে আৰু ইমান ডাঙৰ ডাঙৰ ডাম্পাৰবোৰ এইপিনে অহা যোৱা কৰে। হয়। এই ডাম্পাৰবোৰৰ কাৰণে ৰাস্তাবোৰ বেয়া হৈছে, এই বালি ট্ৰাকবোৰৰ কাৰণে। বেছিকৈ এই বালিৰ কাৰণে? বালিৰ কাৰণে বেয়া হৈছে। বহুত ৱেইট থকা হেৰি বালিবোৰ, বালি ট্ৰাকবোৰ তেওঁলোকে হেৰি কৰে, গতিকে অহা যোৱা কৰাৰ কাৰণে ৰাস্তাটো বেয়া হৈছে। নহ'লে আপোনাৰ পৰা কিবা অনুৰোধ কৰিব বিচাৰে নেকি, এইটো বালু মৰ্ডানটো মানে কিবা এটা গাড়ী এটা মানে কম অহা যোৱা কৰিলে ভাল হ'ব নে কি আপোনাৰ? কম সেই বুলি নহয়, তেওঁলোকৰ ব্যৱসায়টোতো তেওঁলোকে চলাই দিব লাগিব। গতিকে সেই হিচাপে ৰাস্তাটো বনাব লাগে। হয়। ৰাস্তাটো সেই হিচাপে বনোৱা হোৱা নাই মানে। Howraghat Police Station keparlo pon Karbi Anglong District pen Nagaon District adui ahoi along kedo Hidi Bonglong Ramsing Teron arong along Jakhong pho niphai 19 adap aphrang Nagaon District anatthu keponji aphan kebor-i ponbom apor ahut Nagaon District adu ahoi kedo inut Sukur Ali abangphu thekdun longsi Hidi Bonglong Ramsing Teron arong arat atum aphan pachini ponsi kanghu pon achelong pajok pon. Hem kachopangreng pon ahormu nongpi mate chainong kangbo alam ke chethan selet hui tahai. Bonsitame non malom ke ahavar tin along tame nongpi mate chainong kangbo alam ke chethan ponve. Lasonsi ok kereng Hambong Inghi arong amekar Bapuram Terang ahem kachopangreng pon achelong kadokave jon throksi do. Bangso achelong ningkan phli an tame ahem pen abajar si kevan pon. Bonsitame Jakhong niphai 18 aningve api achelong pen alo achelong ingbodet ajok tebok terai chiribom pen aphi thuke Hidi Bonglong Ramsing Teron arong arat atum kelong pon achelong along an pale damsi amena kepangreng vek achelong api aphan chethek ponlong. Lapen alo achelong abangke long ponpedetlo. Halapu chelong kepangreng ahemphu vek ahin pen kachoro lapen kurvangthu pajir pon. Worthong Aji pen Hensing Tokbi report. আছিলে। একটা গৰু নাই আমাৰ হিদি বংলঙত। তেনেকা হৈছে। তে সেইদিন 5টাৰ লগৰ লগত মই উঠি আহোঁতে দেখা পাইছোঁ ম'হটো পাৰ হৈ পলাই আছে, লৈ আছে মানুহবিলাকে। আমাৰ সিপাৰৰ মানুহে হয়, আৰু কছাৰী ল'ৰা দুইটা আছিলে। লগতে ফজল নামৰ মানুহ এটা আৰু হুচন নামৰ মানুহ এটা, আব্দুল আলী নামৰ এটা, এই তিনিজনে ৰছী দিছে। মই ভাবিছোঁ মোৰ ম'হ। যোৱা বছৰো এনেকা এটা ঘটনা হৈছে মোৰ ম'হ। পিছতে আমাৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ কাৰণে কৈছে এনেকা মোৰ ম'হ চুৰি হৈ গ'ল। আকৌ এই ৰাতিপুৱা 5টাৰ লগত লগত পাৰ কৰোঁতে মই একদম ডাইৰেক্ট পাইছোঁ। আৰু আমাৰ হিদি বংলঙতে এক সপ্তাহ আগতে গৰু দুইটা লৈ গ'ল। অ, সেইটোতো নাপালে? এতিয়াও নাপালে। কিন্তু এইটো আমাৰ উচিত বিচাৰ লাগে আৰু। আমি ৰাইজৰ কাছে কৈছোঁ, চৰকাৰৰ কাছেও কৈছোঁ, এই থানাৰ প্ৰশাসনৰ কাছেও কৈছোঁ, আমাৰ এইটো উচিত বিচাৰ লাগে। ফজল নামৰ মানুহ, তাৰ দেউতাৰ নাম হ'ল আমিৰা। আৰু হুচন নামৰ মানুহ, তাৰ দেউতাৰ নাম হ'ল পাখিমিয়া। আৰু আব্দুল আলী বা দেউতাৰ নাম হ'ল মুতলিব আলী। আব্দুল মুতলিব। এই তিনিজন এনেকা। আৰু কছাৰী ল'ৰা দুইটা আমি ধৰিব পৰা নাই, চিনিও নাই। সেইটো চাইডৰ হয়। সেইদিনা ইহঁতে ম'হ সেইদিনা ইহঁতে আনিছে নেকি? সিহঁতে ম'হটো ইয়ে কৰিছে, বাইক লৈ আহি কিনে। পিছতে আমি গাঁওবুঢ়াৰ কাৰণে দেখাইছোঁ, এই দুইজন আছিলে, পিছতে পলাই গ'ল। পলাই গ'ল। Upara kedo Nagaon district asor la Sukur Ali abangsi mane birta nangpachinilo rong anat he. Je hormu kelong pulo. Pi hormu lo? Chelong, api. Ai. Adap aphrang amethang ta chelong pangreng mati jon pho abang. Sela chelong ta puna si bikok titi. Nangchelang ahutsi mane laso chelong ta kepapari pulo. Amatsi papar thekthedetlo ya. Alangphan theklonglok amat he. Amat achelong abang bikangkok amat, hala kachonghu atum kat phitlo hapu parai na. Oh. Amatsi neliphan birta nangpilo he, lason lason pulo he. La hormu longloklo lasi nangpa-ennoi pu jala. Birta nangpachinilo loge loge he. Ma nelitum damsi mane laso hormu abang enamdetlo ya. Van rapetlo dak neli hem. Pas neli hem van amatsi dak kokcheklo non ta. Lasi amalik abang vete ke neli mane bikok bomlo lapen vandet pen ke loge loge thandetlo thana asor aphan ta he. Je nelitum kanghu ahormu kelong pulo he, chelong. Lasi kosonlo sir pulo. Ma la second OC abang pulo he, answer abang. Nijor jimat rakhok pulo he. Amatsi nelitum atu ta di pamelo lapen duty ta tondetlo. Ajo baji kethom an nelitum duty tonlo. Apostu longlo ako nelitum langthu-the pulote, mo nangponpi thudetlo pulote la malik ta chelongledetpo pusi nelitum ta ahokpet nelitum bostu nangpi pame nangji pusi nelitum duty ta tonlo. 17 tarik ajo pensi achelong kangbulo. Jon ko-an kangbu ke? Jonni ave-ikdetlo, lasi ako nelitum patumi alom lam chiri thiklo. Lapen birta longthulo. Birta longthulo ako pu nanglitum lasi Hidi Bonglong si do pusi akhobor longthusi non ako dak Hidi Bonglong arong aphan chevangthulo, ahokpet ahormu abang chethek thanglonglo. Neli mena ahormu ahokpetlo. Si nangkirimpi nangbi pidun atum aphan ta choro parlo. Si Jon ko-an kelongthu ke? Ahormu non kelong abang ke ejon ikdetlo, ejon abang paparik thiplo. Oh, sob pen nangli chelong jon ko-an do? Neli ahormu abang ke chelong abang ke jon throksi do. Jon throksi pen ejon alo abang ke nangvirpidet ahokpetlo. Kami non api abang chelong ni cham. Oh. Ante chelong abang koson pensi kangbu longpoplo, nangli hem along pensi kepon ma mate kosonlo? Kali ta mane neli hem ta kebi athai kave ajoksi neli asapso acharsi neli kok-ikbom, adap chelang chot, son hisapsi neli chebibi. Amatsi aningkan abang ta pusi sulibom amatsi doji langbom pu amat. adap thu chelangdam avedet si ako kechiri thi. La chelong nangli kelana ningkan ko-an bak dopo? Neli chelong kelana ningkan throksi an dolo. Chelong kelana lok. Ta lok. Pini birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.